Saludos y bienvenidos. Vamos a hablar sobre la fonética del idioma Tehuima y la manera en la cual está escrita. Hay que considerar que la fuente principal para nuestro estudio del idioma Tehuima es el arte de la lengua Tehuima del padre natal Lombardo. Hemos de tener en mente el fondo lingüístico del documento. El libro fue escrito en español, pero en una forma del español antigua, cuya ortografía y pronunciación es distinta al español moderno. Notamos también que el padre Lombardo mismo es de procedencia italiana y usa elementos de la ortografía italiana para escribir el Tehuima y para dar explicación precisa de la manera de escribir. En cuanto al documento mismo, tenemos esencialmente dos fuentes del texto. Tenemos un texto impreso y tenemos una copia hecha a mano del mismo padre Lombardo. Esta copia parece ser la que el padre Lombardo mandó a ser impresa. Hay secciones donde se encuentra una distinción entre una copia y la otra. Por ejemplo, podemos ver que a veces faltan diacríticos, es decir, acentos o otros puntos, y a veces faltan algunos ejemplos en un documento o el otro, o se cambia el orden de las frases o párrafos. Y entonces tenemos que estudiar las dos para tener una idea más llena de lo que es el documento en su totalidad. Y vamos a estudiar principalmente la copia impresa, por la facilidad de leerla, y cuando hay algo que no queda claro, vamos a ir verificándolo con la copia manuscrita. Teniendo todo esto en mente, siendo que el documento está escrito en español, el padre Lombardo expecta que vamos a entender la mayoría de lo que son las letras, porque se pronuncian tal como en el español. Pero vamos a mencionar algunas cosas que el padre Lombardo dice acerca de ciertas letras. Por ejemplo, la letra G en el español representa tres fonemas. La G de general, la GA o GA de ganar, la GUA o GUA de guardar. En cambio, la letra G en Tehuima parece tener dos fonemas. La primera es muy sencilla, es GA, de go o zancudo. Y la segunda es algo más difícil de identificar. Se sabe que es un sonido en cual se quedan fruncidos los labios o apretados, como gu, gu o wu. Pero no se sabe exactamente qué es. Entonces, la palabra hablar quizás se pronuncie niguay o niguay o niway. No se sabe precisamente. Entonces, ¿cómo vamos a identificar cuál sonido debe ser? Pues una cosa que podemos hacer es compararla y comparar los sonidos en ciertas palabras con cómo se pronuncian en las lenguas relacionadas con el ópaga, con el Tehuima. Entonces podemos ver, por ejemplo, que el proto-yuto-azteco tiene un sonido qua. Y este qua nos llega en el náhuatl tal cual, qua. Entonces tenemos la palabra qua, que significa comer. Y en náhuatl nos viene como tlacua. Y ese tla es un sufijo, es un prefijo
no es parte de la raíz. La raíz simplemente es qua. Mientras que en el caíta, es decir, el yaqui y el mayo, este sonido qua se cambia a boa. Entonces tenemos la palabra boae, comer. Y a dar otro ejemplo, tenemos la palabra cuica, que es cantar. En náhuatl se preserva tal cual, cuica. Y en el yaqui, en el mayo, se dice buica. Entonces, en el tehuima, este sonido qua, las palabras que le corresponden se escriben en el tehuima con G-U. Entonces, ¿cuál sonido es esto exactamente? Pues podría ser qua. De cambiarle de qua a gua, pues no es algo muy grande. Nomás es agregarle la voz. Entonces, qua, gua. Tendríamos gua y guic para comer y cantar. Pero hay algunas cosas que lo hacen más difícil decir que esto es. Por ejemplo, podemos ver en otra lengua opatana, en el eudebe, que este qua no es con G, no es con U, sino que con B. Entonces, comer nos llega en el eudebe como ba, y cantar nos llega como bicat. Y entonces se nos hace un poco difícil simplemente decir, pues en el tehuima se quedó como gua, pero en el otro idioma muy similar que quedó totalmente diferente, que es ba. Una teoría sería esto, que el caíta y el ópata ambos cambiaron el qua a boa. Quizá porque en ese entonces eran un solo idioma, o quizá porque están tan cercas que había un cambio regional. No se sabe exactamente. Pero quizá podríamos decir que este qua se cambia en ambas lenguas como a boa. Entonces, que de ese boa, el ópata del eudebe lo cambia a ba, y que la GU del tehuima representa wa. Entonces, diríamos que ese qua nos cambia a boa, y luego ba en el eudebe y wa en el tehuima. Es decir, que en el eudebe se le pierde esa calidad fruncida, esa calidad apretada, mientras que en el tehuima pierde ese sonido oclusivo, el ba, y se queda nomás el wa. Es una teoría. Podía ser algo más. Pero podemos seguir con esta GU en otras palabras que parece tener otra raíz. El gua y el quic, ahí ya los vimos. Eso viene de un qua. Pero el tehuica, del tehuima, y el tehuica del eudebe, el tehueca del caíta y el ilhuicac del náhuatl
indica que hay un sonido wa que simplemente nos viene desde el proto-rito azteco y se preservó en todos estos idiomas. Entonces hay dos raíces de este wa del tehuima, un wa original y un wa que nos viene del qua. Otro ejemplo, la palabra que significa caerse uno, que hay otra palabra cuando se caen varios, es wech en tehuima, weche en eudebe, weche en caíta y wetzi en náhuatl. La palabra que significa grasa o manteca en tehuima tenemos huida o huía. A veces se escribe con D y a veces se escribe sin la D. La palabra eudebe en este caso es tuspewa y parece ser de otra raíz, entonces no la vamos a contar. El caíta es ahuira y el náhuatl clásico nos da chiahuizotl y chiahuistli. Entonces manteca, grasa, huida o huía, ahuira, chiahuizotl, chiahuistli. Todos estos nos enseñan que hay un wa que simplemente se preserva desde el proto-yuto azteco. También tenemos la posposición wa, que significa hacía. Por ejemplo, podemos decir Sawaripa wa, hacia Sawaripa. Y este es igual en el tehuima como en el yaqui, el mayo. Podemos seguir entonces con la letra U. Y lo primero que vamos a notar acá es que la letra U y la letra V en aquellos días eran la misma letra. A veces la vas a ver la letra con punto abajo y a veces la vas a ver la letra redonda por debajo. Pero esto no cambia el significado. Simplemente es una letra con dos estilos de escribirla. Pero sí sabemos que en el tehuima, según Natal Lombardo, esta letra la está usando para representar los dos sonidos. Pero él va a escribir con dos puntos la vocal U, mientras que sin puntos va a escribir el consonante va. Entonces aquí podemos ver un ejemplo, que ui con puntos significa llevar o traer y vi sin puntos significa quedarse. Otra cosa que nos dice es que cuando él va a escribir 3 U o 3 V juntas, la del medio se va a pronunciar como vocal y las otras dos van a ser consonante. Entonces tenemos la palabra rebuvai, que significa remolinar el aire. Muy similar a la U y la V es la letra S, que en aquellos días tenía dos formas de escribir. Tenemos la S normal tal como la conocemos nosotros hoy en día. Y también hay la S larga. Y la S larga se suele usar en medio de la palabra, a veces al principio de la palabra, mientras que la S normal como la conocemos nosotros hoy en día, usualmente nomás se usaba para el fin de la palabra, a veces para el principio, pero en el medio casi siempre se escribía la S larga.
Y esta S larga, pues parece la letra F, pero no trae una raya que vaya por el medio. No se divide con una raya. A veces sí tiene un punto, pero una raya que la atraviese no. Y cuando se escriben dos S juntas, a veces se va a usar una S larga y una S corta. Y podemos ver aquí un ejemplo de un dígrafo, es decir, como cuando se juntan dos letras. Y este dígrafo es una combinación de las dos S juntas. Entonces, esto representa pues la S dos veces. Y ese dígrafo se usa en el alemán hasta el día de hoy. Podemos ver acá en el manuscrito y en el libro impreso que hay las S y las Fs y aquí las podemos identificar. Y podemos ver también un dígrafo en el libro impreso y aquí es en la palabra distinta y se juntan en un dígrafo la S con la T. Y también a veces ya vimos la S con S, esta es la S con T. A veces se juntan así de tal manera la S y la C. Y podemos ver en el manuscrito que está un poco más claro, no están juntados la S con la T, están separados. Pero aquí para que tenga un ejemplo de cómo se escribe la F y cómo se escribe la S larga. Además de tener dos formas de escribir, la S en el Tewima también tiene dos pronunciaciones. La SA del inglés y el español y la ZA que es la Z inglesa. Y este viene de la ortografía italiana. Y en el italiano, la S entre dos vocales se pronuncia ZA, como la Z inglesa. Entonces tenemos casa en vez de casa. Casa. Y para escribir simplemente el sonido sa entre dos vocales, se va a escribir dos veces la S. Entonces acá tenemos passare. Casa y passare. Son dos sonidos distintos. Y nos explica el padre Lombardo que asimismo va a escribir el Tewima. Entonces podemos ver acá la palabra escribir que nomás tiene una S y está entre dos vocales. Entonces se debe pronunciar hyozi. Hyozi. Mientras que la palabra niños con dos S se pronuncia usi. Usi. Entonces tenemos hyozi y tenemos usi. Ustedes que a lo mejor hay alguno ahí escuchando que conoce un poco del yaqui o el mayo y entonces conoce pues usi es niño, pero en el caso del Tewima usi es niños en plural y hay otra palabra separada que significa niño. Parece haber una excepción a esta regla, que es la palabra Dios, que el padre Lombardo la escribe D-I-O-S-A. Y según la regla, se debe de pronunciar diosa, pero esto no parece ser probable. Lo más probable es que todavía se pronuncia diosa, pero que el padre Lombardo la escribió con una S para preservar más claro la escritura, la ortografía del español. Entonces es diosa.
Vamos a seguir entonces con las africadas. Y las africadas son sonidos en cual se juntan dos fonemas y tenemos tres en el tewima. Tenemos la TZ que se pronuncia tsa y tenemos la Z que se pronuncia dza y tenemos la CH que se pronuncia igual que en español cha. La Z es la más difícil. Nos explica Lombardo que suena similar a la TZ, pero más suave. Y esto parece ser que se pronuncia como la TZ, pero con la voz. Entonces queda como una D y una Z inglesa. Entonces, dza, dza. Entonces la TZ, tsa, tsapa. La Z, dzapa, dzapa. Y la CH, cha, chini. Entonces nos explica el padre Lombardo que tsapa es lavarse con lodo. Yo no sé qué tipo de lodo es, pero ese es el significado. Dzapa es la asada. Y chini es el algodón. Tsapa y dzapa. Hay una distinción. Pero entre la tsa y la cha, aquí sí hay un poco de confusión, porque a veces vemos escrito una palabra de una manera y luego escrita de otra manera. Entonces tenemos, por ejemplo, el sufijo perfectivo tsia, que a veces se escribe chia. Tendremos que hacer un poco más de investigación para identificar qué exactamente está pasando acá con este asunto de la tsa y la cha, pero parece ser un cierto nivel de alofonía entre uno y el otro, es decir, que se puede cambiar un sonido por el otro y no hace mucha diferencia, no hace cambio del significado de la palabra. Pero es un asunto que todavía se tiene que seguir estudiando, igual como la G y la U. Entonces, el otro sonido similar que hemos de estudiar es la X. Y la X se pronuncia tal como se pronunciaba en el español antiguo, que es sha, como la SH inglesa. Entonces, tal como antes se pronunciaba México, entonces así se va a pronunciar este sha. Entonces tenemos, por ejemplo, la palabra shunu, que significa maíz. Y este sonido, a veces el padre Lombardo la va a escribir tal como en el italiano, es decir, con una S y una C. Entonces a veces si uno ve la SC seguida con la I o la E, en tales casos se va a pronunciar shi, she. No se va a pronunciar si o se, ni mucho menos skioske, sino shi, she. Entonces, para ensayar, vamos a aprender algunas frases ejemplares para aprender bien y ensayar cómo se pronuncia el idioma. Entonces vamos a empezar con los saludos. Y los saludos se diferencian entre cuando se saluda a una persona y cuando se saludan a varios. Entonces, primero,
Cuando se saluda a una persona, hay tres formas de decirlo. Se puede decir He Aima. He Aima. Nótese que la H se pronuncia igual como en el inglés. He Aima. He Aima. He Aima. Segundo se puede decir y queda. Y queda. Y finalmente se puede decir Hakona. Hakona. Nótese que la C está escrita dos veces. Entonces se pronuncia doble, igual como en italiano. Hakona. Hakona. Para saludar a varias gente, se cambian un poco. Entonces se dice He aivu. He aivu. He aivu. Y se puede decir y quedavu. Y quedavu. Y quedavu. O se puede cortar un poco y decir Ikevu. Ikevu. Y finalmente se puede decir Hakonavu. Hakonavu. Después de saludar se puede decir Haimavera. Haimavera, que significa ¿qué hay? ¿Qué pasa? Haimavera. Para decir ¿qué dices? ¿O qué te parece? Se puede decir Awe. Awe. Nótese que no se pronuncia Awe, porque así significa otra cosa, sino que el acento va en la primera letra. Awe. Awe. Para preguntar ¿qué lleva aquel? Se puede decir Haitaiuide. Haitaiuide. ¿Qué lleva aquel? Haitaiuide. Haitaiuide. Recuérdese que cuando la U tiene los dos puntos, se pronuncia U vocal. Haitaiuide. Para contestar, se puede decir Haitawe. Haitawe. Entonces, Haita significa que y significa él o ella. Uide es llevar. Entonces, la primera frase, Haita, que, y él, uide, lleva. Haita y uide, ¿qué lleva él? Y la respuesta es, Haita, que, awe, no sé. ¿Qué lleva? No sé. Haita y uide. Haita awe. Haita y uide. Haita awe. Algunas frases más largas. Se puede decir, ¿cuándo escribes tú? Y se dice, Haiko mahio. Haiko mahio. ¿Cuándo escribes tú? Haiko mahio. Para contestar hoy yo escribo, se puede decir Beutatsinehyo. Beutatsinehyo. Hoy. Beutatsi. Entonces, haiko es cuando
y ma es tú. Hyo es escribir. Haiko ma hyo. ¿Cuándo escribes tú? Veu tatsi, hoy, ne yo, hyo escribo. Veu tatsi ne hyo. También en vez de veu tatsi se puede decir iratsi tatsi. Iratsi tatsi ne hyo. Iratsi tatsi ne hyo. Hoy yo escribo. Para decir en el futuro. Mañana se dice chia. Entonces mañana escribiré yo. Chia ne hyosea. Chia ne hyosea. Nótese que la palabra hyo, ahí queda el acento. Pero cuando se le agrega el zea, se mueve el acento a esa segunda parte. Y esa E es larga. Entonces se dice chia ne hyosea. No se dice chia ne hyosea. Chia ne hyosea. Mañana escribiré yo. También se puede decir wanuri ne hyosea. Pasado mañana yo escribiré. Wanuri ne hyosea. Haiko ma hyo. Wanuri ne hyosea. Haiko ma hyo. Iratsi tatsi ne hyo. Y para hablar en el pasado, ayer se dice tuk. Y escribí es hyosia. Entonces se puede decir tuk ne hyosia. Tuk ne hyosia. Ayer yo escribí. Tuk ne hyosia. Fíjese la diferencia entre hyosea y hyosia. Hyosea es el futuro y se cambia el acento a la segunda parte de la palabra al fin. Pero en el pasado, hyosia no se cambia el acento, se queda en la O. Entonces, chia ne hyosea. Mañana escribiré. Tuk ne hyosia. Ayer escribí. También se puede decir antier. Wanu. Wanu ne hyosia. Wanu ne hyosia. Antier escribí yo. Wanu ne hyosia. Ahora vamos a notar algo sobre los sustantivos, los nombres. Los sustantivos no llevan plural. En el inglés, en el español, en el italiano, se diferencia entre un perro y varios perros. Y en el español, esto lo notamos con la S. Perro y perros. Pero en el ópata, en el tehuima, se queda igual. Entonces, perro es chita y perros es chita. Mi perro no chita. Mis perros no chita. Es igual. Pero el verbo sí cambia. Entonces, kak significa está. O estoy o estás. Pero es uno solo. Kak. Estoy, estás o está. Pero en el plural, estamos, estáis o están, se dice ho. Entonces, para decir ¿dónde está mi perro?
se dice Aku no chitakak. Aku no chitakak. Aku no chitakak. ¿Dónde está mi perro? Aku, ¿dónde? No, mi, chita, perro, kak, está. Esta palabra aku, ¿dónde? A veces se escribe haku con H. Y para decir ¿dónde están mis perros? Se dice Haku no chita ho. Haku no chita ho. Haku no chita ho. ¿Dónde están mis perros? Haku, ¿dónde? No, mis, chita, perros, ho, están. Para contestar, se puede decir Iwati kak. Iwati kak. Aquí está. Iwati o iwe significa aquí. Iwati, iwe. Y, como lo habíamos notado, significa él o ella. Y kak significa está. Iwati kak, aquí está. Iwe kak, aquí está. Para contestar en el pasado se puede decir kachia o a veces se escribe katsia. Entonces, aquí estaba. Iwati kachia. Iwehi kachia. Haku no chitakak. Iwei kak. Iwei kachia. Haku no chitakak. ¿Dónde está mi perro? Iwei kachia. Aquí estaba. Iwei kachia. Iwati kachia. Aquí estaba. Para contestar, aquí están en el plural, se cambia el verbo y también se cambia el pronombre. Entonces, y significa él o ella. Y me significa ellos o ellas. Entonces se puede decir, Iwati meho. Aquí están. Iwati meho. Iwati aquí. Me, ellos o ellas. Ho, están. Iwati meho. Aquí están. O se puede decir igual, Iwe meho. Aquí están. Para contestar en el pasado, este ho se cambia a hoya. Entonces, aquí estaban. Iwati mehoya. Iwati mehoya. Aquí estaban. Iwati mehoya. Iwe mehoya. Aquí estaban. La próxima palabra, a ver si se recuerdan. V-U-E. Pero recuérdense que no hay diferencia entre una U y una V. No importa si está picuda o redonda por debajo. Esto nos tenemos que dar cuenta cuando estamos leyendo los libros, que sea el libro impreso o el libro manuscrito. Entonces, ¿cómo se va a pronunciar esto? Esto es V. Así se pronuncia, así se mantiene la pronunciación de las sílabas. V. Porque sabemos que no se van a encontrar esa combinación de vocales en esta forma en el idioma. No se fijan. Entonces, mientras que uno va estudiando el idioma, se va acostumbrando a cómo se va escrito. Y esto también lo podemos checar
en los diccionarios, en otros documentos, en los cuales se va a escribir V o U y una B grande y luego la E. Entonces ahí es otra forma que vamos checando entonces cómo se va pronunciando, si está bue o si es V. Y en este caso sabemos que se pronuncia V. Entonces V o uveta significa ahí donde estás tú. Entonces se puede decir Aku no chitaka, ¿dónde está mi perro? Uveikak, ahí está. Uveikak, uvetaikak, ahí está. O se puede decir en el pasado. Uveikachia, ahí estaba. Uvetaikachia, ahí estaba. En el plural, para decir que varios perros, se puede decir Uve mejor. Uveta mejor. Ahí están. Ahí donde estás tú, ahí están. Y en el pasado se puede contestar, Uve mejoya. Ahí estaban. Uveta mejoya. Ahí estaban. Y se puede decir también allá. Por allá es awati. Awati kak. Allá está. Awati mekak. Allá están. O en el plural se puede decir awati mejo. Allá están. Awati mejo. Allá están. Y en el pasado awati kachia. Allá estaba. Awati kachia. Allá estaba. Y en el plural awati mejoya. Allá estaban. Awati mejoya. Allá estaban. Y con eso concluiremos la lección de hoy. Mando saludos y gracias a todos quienes nos han apoyado en este estudio y todos quienes están interesados en el estudio de las lenguas opatanas, en particular el tehuima que hoy vamos estudiando. Entonces, les digo, Kamarida betamo tavitsea. A rato nos vemos de nuevo.